Imaynatá ovejas campopi michikunku, kikinta runaspis necesitanchej kay pachapi pastorninchejmanta, Diosninchej tatamanta, sumajta michikunapaj kay pachapi. Chayrayku kay días noqanchej parlaspa kasanchej kay millay onqoymanta, depresión nisqamanta. Maypitaj churasan runaj yuyayninman wanchikuyta. Chantapis munasqa khuyamasi, Satanasqa jap'in desesperacionta, churan kawsayninchejman wañuyta mask'anapaj. Jinamantataj runasqa wañunkuña kay depresionwan. Chayrayku Diosninchej niwarqanchej, Noqa kachamorqani Jesucristo wawayta aska kawsayta qonasuykipaj. Chantapis kunan día uj jatun remediota apamuwanchej chay depresionpaj. Mask'anachej khuska kay libro de Job capítulo 11 versículo 17ta nin kay jinata: Kawsayniykeqa k'ancharenqa chawpi p'unchaypi imaynata ruwan inteqa. Kawsayniykeqa aswan llank'api kanqa sut'iyarqamuypi k'anchaj jina kanqa. Chay Diospaj promesan Diospaj wawasninpaj, munasqa khuyamasi. Kawsayninchejqa k'ancharispa kanqa chawpi p'unchay jina, sichus noqanchej mask'asun Diosninchej tatata sapa día. Chay jinamanta uj laduman churaspa kasun tukuy llakiyninchejta chantapis depresionta. Ama qonqaychu kayta munasqa khuyamasi. K'aya día noqanchej watejmanta tinkunakuspa kasun ñawirinapaj Diospaj qhelqasqanta. Bendiciones.